Nakalasat ti maysa a lalaki a managan Roger Bautista ipadre. 46 ti tawen na ngagnay iti barangay Paing Bantay Ilocos Sur. Kalpasan nga pinaltupaltugan dati manin ano nga daras. Iti mapapati nga kalibre 45 basarmet lang iti kapsulaan na rekobreda. Ti sango mismo iti pagtaingan na. Basar ti investigasyon iti kaming iti kapulisan iti ili abantay. Ti biktima ani Bautista ket naggapo iti syudad ti Bigan. Nga ditan nga bimaba ti nagluganan na nga pangpasada nga bas ket kelaat-latan nga pinaltupaltugan da iti biktima nga nakatiruan iti buksi ken abagan ni Bautista. Naku na ti anak na ti biktima ani Rogie Bautista, 23 ti tawen na, saan na nabigbig dagiti duwa nga pimaltog ken ti amana. Ang nakalugan iti motorsiklo nga nagpabagatan kalpasanda nga pinaltugan ti amana. Ti panagtultuloy nga isay-sayangkat nga investigasyon iti kaming iti kapulisan tinatakamat nga ili. Kitkitain danod dati pakay naigan iti droga. Ti panlakapaltog ken ni Bautista. Kapuanan tada records na nga droga iti opisina iti kapulisan iti Bantay. Ken naisayangkat pa iti panagsokimat iti pagtaingan ni Bautista iti napalpalabas katawen. Sigon DJ investigasyon DJ napasama di kalman DJ shooting DJ Paing. Keta DJ biktima so di Roger Bautista yang ki padre taga DJ Metlaing Paing. Sigon iti nakalap di investigador ng investigasyon DJ biktima keta nagapuy di Bigan nga naglugan iti minibus. Keta paman nga pagbaba na DJ minibus nga nagluwanan na nga nagapuy di Bigan. So meten DJ di panakapaltog na. May saping imbestigaran iti kaming iti kapulisan no adda ti pakay naigan dagiti nagkalabes nga nagsasaruno nga pampapatay nga adda pakay naigan ti droga iti probinsya tayo nga Ilocos Sur. Kundi ti panang kita mo yun ti records na dami dagiti nakatiliwan na idi turo dagiti inserved nga search warrant against the violation ti RA 9165. So nga ita so pala di mesa nga atindaran na DJ di Korte di branch RTC branch 20 ken 21. Pinasinggadan met iti maysa nga asideg nga kabagyan ni Bautista nga nabayagin nga saan nga dakdakamaten ti Agilako iti mayparit nga agas. Segun ti pinakipatpatang iti press corps ken kuana. Di kita mi no may panggip it no da pakay naigan naman ti drug related no adda kadagi jay. So nga kikitaay mi kan kandak kami ti deeper investigation ni panggip kadetoy. Ti biktima ani Bautista ket madama nga mag-agasan iti Metro Cooperative Hospital ket segon ti record sinasao nga pagagasan makasao meten ti nagbalin nga biktima ken maipalagip nga napasamak iti nasao nga pamaltog iti napalabas nga aldaw bandang alas 2:35 iti malem. Puro DJ ti in kwami so nga mangibawong kami DJ mga bantay DJ ti ICU kinapudno na dali jay nistrakan mi dirabi nga agbantay nga reji arcade nga pandaag kwa dijay pandaag roving kina at the same time mangi-post kami to iti mga detail kami ti police nga mangbantay dijay ta no ma-ensure dijay seguridad dijay nga biktima. Para iti press corps, Ryan Pardo.